Elle vit dans l'œil de son fœtus le poil d'un mâle sûr de lui. Ça y est, j'en ai fait un vrai, pouvait-on lire sur sa mine. Poli par le temps des regrets, j'aurais mieux fait de me faire gouine. Oh, triste vie, triste destin, viendra-t-il ce jour où nous pourrons gaiement balader nos vagins, loin des ornières de la reproduction. Ce n'est pas rien de pondre à cajot, qui pour le prestige d'un cloaque nous joue la souffrance d'un gigot, disait la pauvre mère de Jeanne d'Arc. Et Juliette se sentait gonflée dans sa couveuse utérine, le beau gland du minet parfait, champion du raw after bibi, ou le coup porte-cravate d'un attaché-caisse ambulant, au double menton technocrate et centriste évidemment. Au siècle crétin et navrant, le supplice jaillit du pénis du phallocrate bedonnant qui perpétue sa connerie dans son fils. Et moi si j'avais tout à refaire, je m'en irais jouer l'acrobate à l'hôtel du plaisir solitaire, disait la pauvre mère de Bonaparte. Juliette accoucha de triplés, moulés comme des premiers de la classe. On aurait dit des flancs ratés, vomis sur des glaires de limace. Il faut dire que ces passes de cul auraient pu finir députées, elle qui voulait 3 ingénus les égorgea dans son bidet. Ô millénaire de demeurer, il serait temps de penser, braves gens, à marier sexe et volupté, dans l'art noble de jouir évidemment. On se prend des envies d'IVG quand on voit la joie d'un abruti fleurit sur un costard bien taillé, disait la pauvre mère de Sarkozy.